En ambos casos es el observador. El resultado cambia de acuerdo al observador, a la conciencia. La conciencia es la que determina la manifestación física. El universo no existe sin el observador. La conciencia es la sustancia universal. Nosotros somos siempre el observador, pero a veces nos identificamos tanto con los acontecimientos que incluso perdemos el aspecto del observador. Por eso el materialista se pierde y piensa que podemos pasar sin el observador. Los datos físicos demuestran que un objeto es una simplificación de lo que llamamos el entorno. Cuando nos fijamos en las partículas atómicas y subatómicas, o en la materia atómica o subatómica en cualquier forma, descubrimos que nuestra manera de observar y la elección de lo que queremos examinar cambian las propiedades de lo que vemos en lo que llamamos el entorno. El cerebro no conoce la diferencia entre lo que ve en su entorno y lo que recuerda, porque se activan las mismas redes neuronales. La fisiología nos dice que las células nerviosas que se activan simultáneamente están conectadas. Si haces algo una y otra vez, esas células tienen una relación prolongada. Si todos los días te enfadas, si todos los días te frustras, si todos los días sufres, si en tu vida das motivos para ser una víctima, todos los días se están reconectando y reintegrando la red neuronal. Y esa red neuronal tiene ya una relación duradera con esas otras células nerviosas llamadas identidad. También sabemos que las células nerviosas que no se activan simultáneamente, no se conectan, dejan de tener una relación duradera porque cada vez que interrumpimos el proceso de pensamiento, eso provoca una reacción química en el cuerpo. Cada vez que lo interrumpimos, esas células nerviosas que están conectadas empiezan a romper esa larga relación. Si practicamos el ensayo mental y nuestra capacidad mental de hacerlo provocarán que algunos circuitos cerebrales crezcan como resultado del esfuerzo. En otras palabras, será más fácil hacerlo. Si aceptamos eso, al día siguiente podremos hacerlo con más seguridad y aprobación. El proceso en sí mismo no difiere de la plegaria. Ningún texto religioso afirma que el pensamiento no importa. Ningún texto religioso afirma que Dios no debe atender tu plegaria y tu intención. La física cuántica y el observador pretenden explicar cómo ocurre eso. De todos modos, si podemos convertir el pensamiento en algo más real que cualquier cosa, es porque tenemos el cerebro diseñado para hacerlo. El lóbulo frontal, este espacio enorme, es el altar en el que colocamos un pensamiento. Es lo que nos da permiso para conservar ese pensamiento durante un periodo de tiempo y lo que disminuye el volumen de estímulos externos. Perdemos la noción del tiempo y del espacio. Ese es el momento en el que nos adentramos en el terreno cuántico. Ese es el momento en el que convertimos el pensamiento en algo más real que cualquier otra cosa. Me despierto por la mañana y conscientemente creo el día como quiero que sea. A veces, como mi mente examina todos los acontecimientos que necesito que se produzcan, me cuesta algo de tiempo llegar al punto en el que realmente empiezo a crear el día. Pero el caso es que cuando creo el día y de la nada surgen pequeños hechos que resultan inexplicables, yo sé que son el proceso o el resultado de mi creación. Y cuanto más lo hago, más crece en mi cerebro la red neuronal que me permite aceptar que eso es posible, lo que me da el poder y el estímulo para volver a hacerlo al día siguiente. Todos creamos nuestras propias realidades y lo hacemos porque somos el observador. Cada uno de nosotros somos el observador de nuestra realidad y cada conciencia individual crea nuestra realidad individual de una forma increíble. Y hacemos comprensible para los profanos la física cuántica y el hecho de que nuestra forma de observar tiene un efecto directo en el mundo. Creo que si lo hacemos comprensible, la gente puede ponerse a practicar la habilidad de la observación. El mundo subatómico reacciona cuando lo observamos.
pero el máximo tiempo de atención que puede mantener una persona normal por minuto es de 6 a 10 segundos, lo que no deja mucho margen para estar concentrados. ¿Cómo puede el mundo reaccionar ante alguien que no tiene ni siquiera la capacidad de fijarse en algo y concentrarse? Quizás solo somos malos observadores. Quizás no llegamos a dominar la habilidad de la observación. Y quizás es una habilidad. Quizás somos tan adictos al mundo externo, tan adictos al estímulo y a la reacción al mundo externo, que el cerebro empieza a funcionar a partir de la reacción en lugar de a partir de la creación. Si se nos proporcionara el conocimiento adecuado, el entendimiento adecuado y las instrucciones oportunas, deberíamos empezar a ver que nuestra vida recibe una retroalimentación perfectible. Si uno hace el esfuerzo de sentarse y diseñar una nueva vida y lo convierte en lo más importante, si dedica tiempo diariamente a alimentar eso, igual que un jardinero riega una semilla, producirá un fruto. Producirá un fruto. La forma como observamos el mundo que nos rodea es lo que vuelve a nosotros. Y el motivo por el que mi vida, por ejemplo, no es dichosa, alegre y plena, es porque mi enfoque tampoco es nada de eso. Mire, si somos víctimas, deberíamos preguntarnos, ¿tengo mentalidad de víctima? Si no hago más que sufrir desgracias, accidentes y tragedias, quizás sea porque tengo una mentalidad acostumbrada a aceptar que la vida es así. Y eso es lo que ocurre. ¿Por qué no puedo disfrutar de esas cosas? Sobre todo porque me falta enfoque. Una persona normal puede mantener la atención entre 6 y 10 segundos por minuto como máximo. El futuro lo creamos todos. Todos creamos lo que hay a nuestro Uy, alrededor. perdón. Nadie... Entonces, yo sé que de repente tanta oscuridad les da sueño, pero si más o menos agarraron la onda, me gustaría que me hicieran preguntas acerca del video. ¿Quién es el observador? Somos co-creadores de una manera u otra. Y Dígame. tenemos que hacer las Sí, cosas observar es mi trabajo. para interpretar. Ah, mira, perfecto. ¿Cómo que puedo crear mi realidad? ¿Cómo lo puedo crear? Recuerda, hagas lo que hagas, ¿Cómo lo hazlo puedo hacer? siempre con amor. ¿Tienen alguna Y si idea? estás viendo este video, Yo es empecé porque diciéndoles, lo necesitas. somos mentes Si creadoras. deseas recibir más mensajes como este, te invito a Cuando suscribirte te dije, y a compartir este video. gracias a que las nalgas me lanzaron a la fama, porque casi me muero, si yo era la víctima todo el tiempo y estaba en la queja, ¿cómo logré ver lo positivo en lo negativo? Eso es lo que yo te estoy invitando a hacer. Yo no te estoy invitando a que veas las nalgas y si te operas o no te operas. De hecho, gracias a eso el morbo ha jalado a la gente, sí, pero para mí es positivo, porque yo lo que quiero es que veamos. De hecho, cuando estamos tanto en lo negativo, perdemos a Dios de vista. Lo perdemos, porque estamos reclamando. ¿Por qué si tú eres Dios quieres que los niños se enfermen? ¿Por qué si tú eres Dios dejas que me pase esto? ¿Por qué? Entonces yo entendí que tenía que tener una bacteria en las nalgas, tener 3 años de cura para poderme curar, no poderme sentar, ver que había cosas más importantes, ver los ojos de mis hijos, ver sufrir a mi mamá, a mi marido, y decir, qué vanidosa, estaba muriendo. Y así están mil y unas, estamos en tandas y que vamos a operar todas y al otro día comiendo tacos y me vale y me trago 10 pastillas para adelgazar y esto y luego mañana voy y me como otra vez 10 tacos y ¿qué estamos haciendo? Entonces dije, tengo que hacer algo. Y eso es el observador cambió. Soy una mente creadora ahora. Entonces yo te invito a que seas una mente creadora. Una mente creadora, por eso es que este es Masaru Emoto, esto es un video, les invito a que busquen el video. Él es un japonés que hizo una investigación con agua y el agua la congelaba y le ponía una música. Le puso Imagine de John Lennon y aparecía una figura súper bonita. Imagine habla de imagina un mundo mejor. Le puso Mozart, que es acá como sinfonía muy bonita y todo estaba padre. Hablaban negativo y no se formaban las figuras. Entonces busca a Masaru Emoto y ve que en realidad nosotros somos 70% agua. No estamos gordas, estamos inundadas. Entonces, a esa agua que tienes, ¿cómo le estás hablando? Y por eso es que
chécate cómo te hablas, porque yo a pesar que te decía era un perico, me estaba hablando y te decía, ay, háblate, que eres fantástica, que eres lo máximo. Pero cuando todos se iban a solas, me quedaba y me quedaba a criticarme. Entonces, no valoraba lo que realmente tenía. Por eso te digo, ¿cómo te estás hablando? ¿Cómo están salud? ¿Cómo están tus emociones? Y siempre les cuento el cuento de la manzana. Se los voy a contar hecha madre porque ya están. Y luego ahorita las vi como que se estaban desesperando. ¿Quieren más? ¿Quieren 2 horas más de conferencia? Ahorita, mientras las nalgas aguanten, yo sigo hablando. Dijo Vicente, mientras sigan aplaudiendo, yo sigo cantando. Mientras ustedes no se paren, sigo hablando. La manzana me identifico mucho con este cuento. Lo amo, lo adoro, lo pueden encontrar en YouTube. Era una vez una manzana que quería ser estrella. Ella soñaba todo el tiempo, estaba viendo el cielo y quería ser una estrella. Ella le hablaban, oye, vamos a hacer esto. No, yo quiero ser una estrella. Le invitaban a salir sus amigas. No, oye, vamos a Limexicar, acaban. ¿Es como? Limexicar. Sicar Farm. Vamos a una conferencia, va a venir Lluvia, Lorelai, el operada. Ay, no, que me va a enseñar esa vieja. Vente, vamos. No, yo quiero ser una estrella. Quiero ser una estrella. No, amargada, vamos a un café. No, oye, mira que trae unos libros bien bonitos. No, yo quiero ser una estrella. O sea, amargadísima la manzana, ¿no? Entonces, pasa por ahí la ardillita, ve que es la ardillita de la era de hielo, se la sabe de todas. Entonces le pregunta y le dice, oye, ¿sí sabes, manzana, que las estrellas se mueven muy rápido por el firmamento? No, hombre, imagínate la manzana, de por sí quería ser estrella. Sí, ardilla, se emocionaba toda y el caracol le dice, ¿y sabes que el sol más grande, que es que la estrella más grande, que es el sol, no deja verlas, pero las estrellas nunca dejan de brillar? ¡Wow! No, hombre, la pobre manzana, o sea, se emocionaba, pero más se frustraba, porque ¿cómo una manzana iba a ser una estrella? Llegó una familia a hacer una fiesta y picnic, y la niña chiquita le dice a su papá que le corte una manzana del árbol del manzano. Y le dice, papá, córtamela. Y luego le dice a su mamá, ¿me prestas un cuchillo para poder cortar la manzana? Y le dice, sí, ven. Pero como era pequeña, no sabía cortar manzanas, y ya por lo regular, ¿cómo cortamos las manzanas? Del rabito hacia abajo, ¿verdad? Del rabito. Pero la niña la acuesta y la corta al revés. Y le dice, mira, le grita a su mamá, mamá, ven, mira, tiene una estrella dentro la manzana. Les invito a todas que corten la manzana de esta manera. Todas las manzanas tienen estrella dentro. ¿Por qué? Pobre manzana, estaba amargada, frustrada, queriendo estar bien buena, queriendo otras cosas, cuando lo tenía todo. Tú también tienes una estrella dentro. Quiero que lo sepas. Todas tenemos una estrella dentro. Y ahorita vamos a hacer una dinámica para que realmente lo sientas. Si se ponen de pie, y vamos a escuchar esta canción con los ojos cerrados. Y si quieren, agárrense de las manos. Yo soy el Pumba, agárrense de las manos. Vamos a disfrutar un ratito de una canción para que sientas la verdadera estrella que tienes dentro. Si ustedes quieren agarrarse de la mano, acuérdate que todo en esta vida va y viene, tiene que ir y venir, y la mano derecha va a dar, la mano derecha da y se queda arriba, y la mano izquierda recibe. Entonces tú vas a dar una bendición y vas a recibir una bendición, ¿ok? Así es que cierra los ojos y disfruta la canción que viene a continuación, ¿ok? Ya me han dicho que soy buena para nada y que el aire que respiro está de más. Cierra los ojos. Respira profundo. Contra la espada. Relájate. Perdido están las ganas de llorar.
maravilla de Dios. Eres una gran diosa. Cree en el poder que tienes en tu interior de cambiar tu realidad. No me asustan los misiles ni las balas. Tanta guerra me dio alas de metal. Vuelo libre, sobrevuelo las granadas. Por el suelo no me arrastro nunca más. Ya no estoy de cerca, estoy de pie y bien alerta. Es todo el cero, a la izquierda no me ve. Yo también creo en ti. Todos somos tan desiguales, únicos, originales. Si no te gusta, a mí me da igual. De lo peor he pasado y lo mejor está por llegar. Lo mejor está por llegar. Ya lo tienes en tus manos. Cree en la maravilla que eres. Eres una maravilla de Dios. Bien. Bueno, pues esto no, ahí quédense, porque luego se me duerme, no se vayan todavía, siguen como 2 horas de ejercicio. ¿Están listas? Ya empezamos. Lo más importante es empezar a quitar todo lo negativo de tu vida, lo que tú quieres quitar. Vamos poco a poco, no desesperarse, ya les dije, vamos paso a pasito. Lo más importante es dar el primer paso y reconocer qué quiero hacer, qué quiero cambiar. Es como un mapa. Primero voy a sacar el mapa hacia dónde voy, definir mi meta. Y mi meta no necesariamente todos pensamos que el éxito es tener mucho dinero, wow, famoso. Mi meta es ser feliz. Mi meta es estar mejor. Mi meta es ser más espiritual. Mi meta es reencontrarme con mis hijos. Mi meta es reencontrarme con mi esposo. Es perdonar. No sé, tú sabrás, ¿verdad? Esa es la primer meta. Entonces, a eso que te molesta, le vas a decir que se quite de la espalda, ¿ok? Bien fuerte. Primero vamos a poner la posición del éxito. Derechas. Y luego van a levantar la mano y luego ponen la mano acá. ¿Sí? Derecha, las dos manos. Y a eso que te molesta, le dices, quítate de mi espalda. Quítate de mi espalda. Quítate de mi espalda. Quítate. A su marido no me van a decir que lo aventamos a la fregada de lluvias, fue la que dijo. Quítate de mi espalda. Quítate de mi espalda. A ver, ¿no las escucho? Quítate de mi espalda. Otra vez, 1, 2, 3. Quítate de mi espalda. Otra vez. Quítate de mi espalda. Muy bien, con ritmo, vamos. Sola. Vamos. Quítate. Atrévete a tirarle de la espalda. Sola. Así se hace. Todos bien
Ya la dinámica, ya. ¿Ya se despertaron? No, ahora más. Ahora quiero más. Bueno, pues mira. No quieren que apague y prenda la luz. Andan así como venado lampareados. Yo te invito a que te transformes en una mejor versión. A veces, como yo te decía que estaba en el Facebook viendo, yo quiero ser como esta vieja y quiero estar carita. Quiero ser mejor que ayer. Quiero estar mejor que el minuto de hace rato. Sí leí poquito, sí hice una oración. Acuérdate que yo puedo poner aquí un 6 y de este lado para mí es un 6 y de aquel lado para ella es un 9. Yo tengo que respetar lo de allá y lo de acá. Entonces lo que yo crecí no es lo mismo que ella está creciendo, porque somos seres individuales, ¿oíste la canción? Únicos y originales. Tenemos nuestras maneras de pensar, por eso es que somos el observador, por eso podemos crear nuestra realidad. Yo no te puedo dar un consejo, yo te vine a decir, esta era mi mañana, esto era lo que me estaba sucediendo. Cuando me di cuenta que él andaba, ya saben cómo, tengo que hacer un cambio, porque no me gusta cómo vivo. Sí estaba logrando metas, te lo puedo asegurar, pero bien atropellado, bien frustrado, bien enojado, no me gustaba, ¿verdad? Yo te invito a que te transformes en una mejor versión de ti misma, no te compares con nadie, eres única, tienes esa estrella dentro. Hay gente que está sufriendo y que dice, ay, yo voy a ir a salvar a un niño en África y darle de comer, pero el niño africano puede ser tu marido que no le has dado un beso, acariciar o algo más, a tu hijo, un sentarte a hacer la tarea con él, un decirle eres lo máximo y un abrazo de corazón y decirle estoy tan orgullosa de ti. Eso también es transformar una vida, porque en un libro por ahí que es muy vendido, que se llama la Biblia, dice que tú tienes un talento. Hay una parábola que Dios dio unos talentos. Uno dijo, ¿qué hago con él? Lo escondió bajo la tierra. Otro lo vendió, sacó dinero, y otro lo multiplicó. Pero un día tú vas a ir al cielo y si te preguntan qué hiciste con ese talento, tú naciste encuerada, sin saber hablar, sin saber nada, todo lo has aprendido. Hay algo en lo que eres súper buena, que eres lo máximo, que no eres, que me puedes enseñar a mí a hacerlo. No sé, artesana, mi madre es artesana, me encanta, y hace esas cosas hermosas. Tienes el poder de sonreír y decirle al de al lado, oye, vente a las conferencias de la loca de lluvia. Con eso también, con sonreírle, decirle algo, una palabra positiva, ya te digo, a tus hijos, decirle, eres lo máximo, te amo, y un abrazo, puedes hacer el día de alguien. No necesitas irte allá a África a darles de comer a los niños, porque un africano aquí está y está carente de emociones, de amor. Y por eso el día de mañana que le diga, Señor, aquí está lo que tú me regalaste, lo multipliqué para los demás, para hacer un mundo mejor. Muchísimas gracias, espero les haya gustado esta su conferencia. Ya saben, yo soy su amiga Lluvia Lorelay, estoy a sus órdenes y hemos terminado. Gracias. Le van a hacer una rifa, Sí. chicas. Yo nada más les quería agregar, ¿verdad? ¿Cuál es tu nombre, tu teléfono? Primero, ¿sí la oyen, verdad? No la oyen. No. Yo lo único que les quería decir, gracias primero porque dedicaron un ratito de su tiempo a estar acá. Al final, como lo dijo Lluvia, ¿verdad? El objetivo de esta plática es eso, que nos demos un stop, que paremos y que recordemos que tenemos toda la capacidad de nosotros para hacer el día que queramos tener y la vida que queramos tener. Todo es cuestión de actitud. Cada quien nos levantamos. Yo siempre lo he escuchado aquí de compañeros varones y mujeres, y últimamente más. Me dicen, ¿usted cree que en la mañana yo me levanto con ganas de venir a molestar a alguien?
¿O usted cree que yo me levanto en la mañana con ganas de venir a golpear una pared? No, yo estoy segura que nadie, o somos muy pocos, los que nos levantamos con ganas de venir a hacer algo mal a la empresa o con tu familia, ¿verdad? Pero hay mucha gente que sí. Pero cuando tú te levantas, lo decía ella desde el principio, ¿no? ¿Con qué te levantas? ¡Oh, ya amaneció! O dices, gracias, porque tengo un día más. ¿Con qué actitud te levantas? Eso va a determinar tu día, ¿sí? Yo estoy en ese camino también donde estoy aprendiendo, donde estoy moldeando mi carácter, donde estoy moldeando la manera en que enfrento los días, pero yo les puedo asegurar, todos los días, al abrir los ojos, digo gracias y agradezco por el trabajo que tengo, que las invito a que lo agradezcan y lo bendigan, ¿sí? Porque el trabajo nos permite tener sustento para llevar a casa, para poder apoyar a los hijos, para apoyar al marido o a la mamá que vive conmigo. Cada quien sabemos nuestra historia. Agradecer que abriste los ojos. Agradecer en lugar de quejarte que vas a ir a trabajar. Agradecer que por ese trabajo tenemos sustento, ¿sí? Lo que ella dijo muy importante, tú creas tu realidad. Todos aquí venimos y somos como 200 personas, ¿sí? En los 2 turnos, y nos ha pasado a todas. Es que me vio feo. Esa es tu realidad. Tú lo viste así. La otra persona, la mayoría, el 99% de las veces, la persona no te estaba viendo a ti. Se los he comentado en otras ocasiones. A lo mejor yo vengo este día sintiéndome mal y vengo con mi cara así, ¿sí? Y Fabiola piensa que yo la estoy viendo mal a ella, cuando realmente yo ni siquiera he sido consciente que Fabiola está ahí.